Kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ.